Duaramla BJP Mondol Committee atum anesan ke cuaca me kedeng. Duaramla constituency arlo kedo arlong kintu kijoi kelanga dimalong Duaramla BJP Mondol Committee atum arkoi ni phai Kristiani anesan ke cuaca me kedeng. Labang cuaca me galong IM Prabhat Chandra Tarus tame cetong dun. Lapen nijang kari banglong BJP amai pho Pradip rong hangpen chenglok ongdung BJP aklem bang atum ta cetong dun. Labang so arlong kintu kijoi kelanga dimalong la ansu se kepalang media phan mate kijoi kelanga dim kapamit ponthujia phan bor i ponthualang puta pherang kya thengno nang cethan dun. Bothat lang sopen korsing tero nang kelo abirta Malong News. Sir, nan tumpini la bangso Duaramla la lo kopi posi la pusona sai ke deng pon lo. Asai ke la areng kelok nengkan suri ini raing ko rai thom nengkan kedamtang nengkan po bang ke homostia long pensami ele tumbang ke pinanang dengan ke lidunde report pendengang denga bang ke along tindami nili tumbhanda anesan chura plui nei po rata hin pen aning ke hangdu bikek ke nili tum party worker hin pen lasi chok ante pomasi nili tum arlok ho Duaramla constituency bang arlok pi fodu boithalang so isi arlok lo tengralang so pen ha borkogan isi arlok putamilo and piporgaon pen bhoksong ha dalimbarian latai isi arlok lo lapen ha borgaon pen pulotela inglongari ha bogajaminan latai silo lapen hala ogori beltola pumakusi pulasa pirthe tai sia arlok lo lasila arlok phos tami along tinta mela son rara tumper anchurap proiji pu alam nilitumla Mondol Committee amai pu BDC chairman nilitumga do wechingoi pomsi tasir rara ningi hangpe nilitumla ani joisan aparmana program ding pon lo parnesiat ke longjut lo pinike secondar ni lo ko lason se dam bompo bihu office tami du bompo jujeti ke asa yang dengan bang ke nilitum nek pon bompo Tante sir, apini ke arlong kondulong si dolo la bangso sai deng pon lo la bangso arlong kondulong pacing thurje phan nali hin pen kopi si keng kam ke deng pon aning amare akemang ke dolo la harlong kundu ba nal tunda chini lo aprang che thang the harlong kundu la da harlong kundu nang nak sia harlong du la sili tum ka harlong kundu pulo none nong jong kali punam tu aparo asuria ningkan aprang pentong la bang ke dune iltum chini ne setami la da si picnic spot isi du po bang nili tum da chini pen nili haider api la dak wang lo wang pen nang lang lo dagar lo karat tum pulo dak bang asap pa develop nai kidam tang ningkan po nili MSc kiduba mahut la so puthang nili elitum neng chithenai dynamic energetic leader Dr. Tuliram Longhang Sarpan la solam khan pachini lo alang li tourism department talang li long se du la so hutke la pen nili tokjir pen pider pi alang li tourism department in charge secretary Nirola Phangchopi Baido pen la Mirjeng Ronghang tourism department director alang tum phandak nang chiping khar nang toy dun lo drone pe camera jogjak pe sar sir nan tumpini la bangso Duaramla la lo kopi posi la pusona sai ke deng pon lo asai ke la areng kelok nengkan suri ini raing ko rai thom nengkan kedamtang nengkan po bang ke homostia long pensami ili tumbang ke pinanang dengan ke lidunde report pendengang denga bang ke along tindami nili tumbhanda anesan chura plui nei pu rata hin pen aning ke hangdu bikek ke nili tum party worker hin pen lasi chok ante pomasi nili tum arlok ho Duaramla constituency bang arlok pi fodu boithalang so isi arlok lo tengralang so pen ha borkogan isi arlok putamilo and piporgaon pen bhoksong ha dalimbarian latai isi arlok lo lapen ha borgaon pen pulotela inglongari ha bogajaminan latai silo lapen hala ogori beltola pumakusi pulasa pirthe tai sia arlok lo lasila arlok phos tami
along tinta mila son rara tumper ancurap proyek pu alam nilitum la mondol committee amai pu BDC chairman nilitum ga do wechingwai ponsi tasir rara ninge hang pen nilitum la an choisan aparmana program ding pon lo parne sihat ke longjut lo pini ke secondar ni lo ko la son se dam bompo bihu office tami du bompo jujeti ke la sa saya yang dengan bang ke nilitum ding pon bompo Kata sir, api ni ke arlong kundu long si dolo, ala bangso saya deng pon, ala bangso arlong kundu long pacing turji pan nali hin pen kopi si keng kam ke deng pon, aning amade akimang ke dolo. La harlong kundu ma nal tum da chini lo aprang che thang the. Harlong kundu la da harlong kundu nang nak sia harlong du, la sili tum ka harlong kundu pulo, non he dong jong kali ku nam tu aparo asuri aning kan aprang pen dong la bang ke dune il tum chini ne. Setami ladak isi picnic spot isi du pobang nili tumda chini pen nili haider api ladak wang pen nang lang lo dagar lo karat tum pulo dak bang asap pa develop nai kidam tang ningkan pu nili MSc keduba mahut laso apu thang nili elitum neng chithenai dynamic energetic leader Dr. Tuliram Ronghang Sarafan Salam Khan Pachini lo alang li tourism department talang li long se do la so hut ke la pen nili tokjir pen pider phi alang li tourism department in charge secretary Nirola Phangchopi Baido pen la Mirjeng Ronghang tourism department director alang tum phandang nang chiping khar nang toy dun lo drone pe camera jogjak pen survey lo